Om Swastiastu. Inggih, sané mangkin titiang boya ja pacang ceramah nénten nggih, sakéwanten titiang pacang ngaturang jagra winungu. Inggih. Nah, mapakéling ring Ida Dané sareng sami. Kénten nggih. Napi mawinan kénten santukan titiang pun sering sap ten kénten nggih. Pikun ampun lingsir pasti pikun kénten. Nah, niki titiang kewajiban titiang saking kantor agama mapakéling ring Ida panglingsir sareng sami. Inggih. Napi sané aturang titiang malih jebos, yén nénten manut sampunang bakta budal. Inggih. Nah, mangkin titiang jagi mataken dumun ring panglingsir titiang sami. Sira riki sané petengné ten becik makolem? Wénten petengné nika sampun sirep, tengi lemeng, jak tiba-tiba matangi, lantas ten nyidang sirep. Nggih, sebagian besar. Nggih, napi kakayunin? Ah, ten madujina. Kadang-kadang ten misayan sirep malih nggih. Nggih, nah, punapi carané nika? Di kéngkéné wénten taler, raga ten nawang napi, ten ada ujan, ten ada angin, tiba-tiba gedeg basang. Nonton kita, nggih. Nggih, inguh gedeg basang ngénten. Padahal sing ada nak mudik iraga, sing ada nak ngaénang gedeg, sing ada, nonton kita, nggih. Cek gedeg inguh asané. Nah, nikilah penyakit-penyakit lansia. Kénten nggih, yén sampun mulai menopause, nak istri, sampun pun mulai inguh, hormon tidak stabil, kénten. Biasané jeg ngopak, ten karuan-karuan, kénten nggih. Nyényé, ampun kénten, napi mawinan nyényé, karena sap. Usan suba kat urin, jadi, oh ya kat urin, bin kat urin, nah, akhirnya nyényé ngenah nika nggih. Nah, mangkin napi sané mawinan asapunika? Nah, penyebabnya napi? Selain faktor usia, itu disebabkan oleh, nggih, raga ten ngidang tidur, inguh, karena banyak file yang tersimpan di otak niki. Banyak file-file negatif yang tersimpan yang belum dikeluarkan. Kénten. Nggih, memori-memori yang dulu-dulu, memori-memori negatif nika mangkin muncul malih. Kénten, berputar ulang dia lagi. Nah, ini ampun kadang-kadang peteng nika raga ten ampun ngidang sirep malih, inguh, glebak, glebug. Nah, niki. Mangkin punapi carané pang ten nika menjadi gangguan bagi Ida nak lingsir sareng sami? Nggih, atur titiang resep yang pertama. Yang pertama nika, Bapak, Ibu, panglingsir titiang, yén makiri tidur, kan sampun biasa nggih, wajik cokor, tanya nggih. Pasti sampun bersih, tanya nggih. Nah, setelah itu tidur telentang, posisi punggung lurus. Nggih, sampunang nengkluk, sampunang bungkuk. Nggih, lurus. Sampun kénten tangan juga lurus, posisi kaki juga lurus. Nggih. Rileks, tarik nafas. Nggih. Tarik nafas panjang, kemudian lepaskan, ucapkan Om. Sampai nafasnya habis. Nah, sampai telah niki di basang, telah nafas, ampun kénten tarik lagi. Lagi ucapkan begitu, ampun gelur-gelur niki. Kadéna kerauhan ya. Nggih, jadi pelan-pelan manten. Jadi mengucapkannya nika sama, oh, ampunang kénten, nggih. Jadi magerem, nggih. Nggih, niki kalau kita benar mengucapkannya, nggih, niki dari ujung kaki sampai ujung rambut nika akan bergetar. Rileks nika kata. Nggih, indayang dicoba nanti malam. Nggih. Tapi sampai tertidur. Sampai tertidur. Kita, karena niki wénten mungguh ring Bhagavad Gita. Barang siapa ketika ajal menjemput bisa menyebut namaku, maka dia akan kembali kepadaku. Nah, manten latih uli mangkin mengucapkan nama Tuhan, ten kal ngidang. Kénten. Nggih, jadi ini salah satu cara untuk melatih diri untuk selalu menyebut nama Tuhan. Kénten. Napi malih kayunan sampun lingsir. Kénten nggih. Kal ngerah kasugihan masih. Amun ikuan manten, kal bekel kasugihan ke sunia loka masih ten, kénten. Mangkin kan ngerah bekel kal jalan mrika, kénten nggih. Napi bekel? Nama Tuhan. Niki né paling gampang. Kénten. Nggih. Yén kal raga berkarma kéné kéto, bih, asané liwat, asané terlambat, asané kéné nggih. Pemikire umur niki, kénten. Nama Tuhan itulah yang menyelamatkan. Kénten. Nggih. Niki yang pertama. Wénten naler mungguh ring Bhagavad Gita, kelanjutannya nika. Apa yang kamu pikirkan, apa yang kamu bayangkan ketika ajal menjemput, begitulah kamu akan dilahirkan. Nah, niki mawinan iraga dilatih untuk berkonsentrasi, untuk selalu menyebut nama Tuhan, memikirkan Tuhan. Maka ketika kita meninggal, kita tidak memikirkan yang aneh-aneh. Pang ten nyanan né boya-boya kak rambang, mani lekad dadiné né boya-boya dadosné. Kénten. Kekayun antuk nggih. Nggih, nika yang pertama. Sampun. Nah, yang kedua, bagaimana nika kan untuk tidur nggih, mangda bisa tidur dengan nyenyak. Titiang jamin kalau Bapak Ibu niki sareng sami malih nyanan melatih nika mengucapkan nama Tuhan, makiring tidur, pasti tidurnya akan nyenyak. Ten uning angkihan penyilih, ten nyedar saget lantas diambil, kita sudah menyebut nama Tuhan. Kénten nggih, nika. Yang kedua, kadang kita kan sering stres, sering marah, tidak karuan, kénten nggih. Mangkin yén nuju pedih, wénten solusinya. Pertama, ambil toya. Coba minum mangkin. Coba sané namping toya, coba minum toya. Nggih, minum toya, nggih. Minum toya. Ampun gelak anga. Ampun gelak anga. Mu toya nika. Nggih. Coba Ibu mangkin pedih mangkin. Kan ten ngidang pedih nggih. Nah, nika. Jadi kalau kita marah, pang ten pesu pedih niki, karena napi? Ucapan kita, kata-kata kemarahan kita itu akan lebih memicu kemarahan kita sendiri. Kekayun antuk nggih. Pang ten iraga pedih ulian munyin iraga pedidi. Nggih. Iraga masih pang ten menularkan kemarahan kepada orang lain. Gelis ambil toya, minum mu toya, sehingga kita tidak bisa berkata-kata. Gelis mekaon uli tempat nika. Nah, pelan-pelan gelek terus toya sambil tarik nafas. Tarik nafas, kemudian setelah telah niki toya, ucapkan. Nah, sambil kita kan biasanya kita kan nyak luung biasanya, makin pelan-pelan. Nah, nggih. Terus kita sampai iraga tenang. Nggih, kemarahan itu akibat pikiran yang tidak tenang, pikiran yang kacau. Kalau pikiran sudah ditenangkan dengan olah nafas, dengan pernafasan, otomatis, nggih, dia akan tenang dengan sendirinya. Ngénten. Nggih, niki. Nah, pernapasan niki naler penting pisan. Pranayama. Karena napi, pernapasan niki juga bisa memanjangkan umur kita. Contoh, nggih, coba Ibu bayangkan umur anjing dan umur kura-kura. Nggih, kalau kura-kura nika nafasnya panjang sekali. Sekian jam baru dia naik ke permukaan untuk bernafas. Lagi-lagi menyelam lagi. Kalau anjing, kan kita nggih. Jadi nafasnya cepat. Umur cicingnya kuda, 20 tiban kan ampun tua. Ya kita. Nah, demikian juga kita. Semakin tenang nafas kita, semakin panjang nafas kita, sel-sel yang mati di dalam tubuh kita ini juga akan semakin lambat. Umur kita juga akan semakin panjang. Astungkara, nggih. Karena umur nika kan memang Ida Sang Hyang Widhi sané ngicén, tetapi alangkah baiknya kita menjaga, nggih, merawat apa apa yang dianugerahkan oleh Ida Sang Hyang Widhi. Nggih, nggih. Itu yang kedua, untuk mengatasi kemarahan. Yang ketiga, untuk mengatasi kemarahan, nggih. Minum toya sampun, makaon sampun, nu masih gedeg basang. Gelis ibu ke maka, cari cermin. Nah, masuluh rika, kéngkén goba di waktu pedih. Jegég napi pocok. Nggih. Di sanalah kita bisa melihat, oh, jelék goban raga yén pedih, iraga gén sing demen nyingak goba yén pedih, apalagi orang lain. Nggih, nggih. Itu yang ketiga, sehingga kita bisa introspeksi diri. Nggih. Yang keempat, napi gunane pedih? Harus tahu, marah tidak akan menyelesaikan masalah. Nggih, iraga ngomong jadi di saat pedih, ten ada gunane. Ane pesu nika munyi ngacuh, munyi marah yang bisa menyebabkan orang lain juga marah. Iraga berdua kene pedih ngajak anak muda, sepak iraga, nyeremeng dadosne. Nggih. Nah, pang ten kenten samping nika naler niki dados tetuladan ring anak muda, pang ten iraga pati kacah, pati kacuh, pedih ten karuan-karuan, kenten. Nggih, jadi belajar kita mengendalikan kemarahan dengan beberapa cara tadi. Nggih, sampun kakayun antuk nggih. Nah, mangkin titiang mataken malih pisan. Bapak Ibu driki sampun nglaksanayang trisandya. Nah, paling ten sembahyang berapa kali sehari? Sekali sehari, pagi napi sore? Kadang pagi, kadang sore. Yen bapak-bapakne punapi? Limang dina pisan, enem wulan pisan. Napi nuju inget? Nah, nggih. Nah, niki nggih, sembahyang nika perlu. Nggih, napi gunane sembahyang? Sembahyang nika adalah untuk mencharger diri. Yen cara HP niki nggih, HP awai ten mecharger mati ya. Nah, di dalam diri kita niki juga wenten baterai ni gede niki yang disebut dengan atman. Atman niki perlu bercahaya dia setiap hari. Kenten, supaya bagus cahayanya, bisa menerangi pikiran, perkataan, dan perbuatan kita. Pang sinten nu baterai niki menyala di dalam diri, nggih, perlu di-charger. Chargernya niki dengan cara sembahyang. Dija ngalih chargeran niki, maraga ngalih chargeran HP, ngarah setrum tengah nggih, ngarah colokan. Colokan iraga niki ring merajan. Kenten, nggih, sampun ja doh-doh ke pura ke Jawa milah yen nang buka jadi tiang nombang nak maditra yatra nenten yen ampun madué jinah, ampun mampu urusan. Sakewanten sane utama nika ring merajan kemulan. Iraga dija kemulih? Ring kemulan, nanging nanging. Kemulan taksu dereng milu raga kal melipetan. Mangkin irika raga rajin sembahyang, ngerah tongos irika kenyang pang polih genah sane becik irika. Kenten, nggih, nika sampun kenten. Wenten malih carane, aruh sing ngidang raga majalan ke merajan, engken dik neh. Bisa, misalkan sampun sampai ten ngidang matangi, neng nggih. Bisa dari tempat tidur, bisa di bale, misalnya jangan di bale, di muka bale, jemu jak panak, jak mantu, negak kursi, kenten, dados. Nggih, kalau memang tidak mampu. Nggih. Nah, mangkin yen misalnya sore hari menten bisa sembahyang, di pagi hari juga perlu pranayama paling ten. Nggih, ucapkan nama Tuhan. Semakin sering mengucapkan nama Tuhan itu semakin bagus. Nggih, semengan wau matangi niki bapak-bapak terutama, nggih, jalan-jalan di bos biasa kan, nggih, jalan-jalan, mirengan kedis, napi ja patutne teng edan, sampun kenten melinggih, sampun jebos. Becik melinggih, jegjegan dadan, tundun nggih. Tundune jegjegan. Nah, coba mangkin praktek nggih. Indayang melinggih, menten misalnya masila matajuh dados. Nggih. Melinggih, sampun kita niki jegjeg. Nah, ngiring sareng-sareng mangkin kita mengucapkan Om. Nggih. Yén teori nak aluh, tapi prakteknya ketika kita mengucapkan nama Tuhan niki yang benar bagaimana? Pang nyak ia niki bangkit, ngénten. Nggih. Nah, yang melinggih posisinya bagus, nggih. Ini juga kasih contoh adik-adik, nggih. Jangan bungkuk. Nggih, tarik nafas. Mari kita ucapkan bersama. Bisa kan, Ibu, Bapak, sareng sami? Nggih. Nah, niki setiap hari. Setiap hari di saat raga ten nembé karya, ten napi, aduh, bingung jati. Linggih. Konsentrasi. Sambil membayangkan, nénten ngidang membayangkan Ida Betara, kénkén boban Ida Betara. Nggih, cahaya manten dados. Nggih, cahaya sinar suci Tuhan seperti matahari pagi, seperti matahari siang dados. Yén ten kénten wénten foto-foto, gambar betara betari sané yang disukai atau dewa-dewa yang disukai dados dibayangkan. Kénten nggih, biar bisa konsentrasi riki, kénten. Nggih, ilang sampun sami sebet, sami pikiran kacau nika ilang sampun. Karena napi? Ketika nafas tenang, pikiran pun akan tenang. Nggih, kakayun antuk nggih. Inggih, mangkin niki sané pinih utama kewajiban nak lingsir. Nah, napi kewajiban nak lingsir? Nah, cucu masuk. Malih napi malih, Ibu? Mabanten, mabanten napi, Ibu? Canang, inggih. Saiban, inggih. Nah, puniki Bapak Ibu sareng sami, nggih. Yén mabanten saiban nika sebaiknya keturunan langsung dari keluarga tersebut. Kénten. Nah, ngaturang rayunan lah katakan, nggih, ngaturang rayunan, ngaturang sodo atau ngaturang napi yang kita makan, kita persembahkan dulu kepada Ida Betara, ngénten nggih. Nah, nika sebaiknya keturunan langsung karena napi? Leluhur itu hanya bisa makan dari persembahan dari anak keturunannya langsung. Kénten, dadosné, yén ten nak alit, bapakné sebenarnya, terutama yang ring Kerajaan Kemulan. Ngaturang toya anyar, kénten. Yén tios-tios lurus ibunya, tetapi ring Kerajaan Kemulan niki kewajiban niki, kewajiban dari keturunan langsung pratisentana sané wénten rika untuk ngaturang sarin sekar, toya anyar, nggih, utawi rayunan, kénten. Dalam bentuk banten jotan atau napi jurusan. Nggih. Yén sané nganten nika, Nika kan bukan keturunan langsung. Kénten. Keturunan langsung. I pianak biasanya nika. Nggih. Khusus niki untuk ring Kerajaan Kemulan, ring leluhur utawi betara kawitan sareng sami. Nggih, kénten bubuh ring sastra, nggih. Dadosné, nggih, terutama niki ngaturang toya anyar, ngaturang sarin sekar, nggih. Punapi carané? Dados yén ten mesti harus canang nggih. Misalnya pagi-pagi ten sempat mantua ngumbasang canang, ten ngénten nggih. Sekar akatih wadin bokor, dagingin toya, dagingin bija. Genahang ring ajeng kemulan. Aduh, Betara Kawitan, Betara Kerajaan Kemulan. Sareng sami, titiang ngaturang sarin sekar, ngaturang toya anyar, ngaturang bija. Napi wastané? Ngaturang bija. Sampun, nanti siapapun anggota keluarga di sana yang akan pergi atau keluar dari rumah, matirta dumun sebagai wujud minta izin, kénten. Yén kén bapak ibu, nak cenik minta izin kan ampun cium tangan atau pamit. Nah, kénten. Yén kén Ida Betara napi cihnané? Matirta mabija. Kénten, artinya napi? Sudah direstui, sudah dilindungi. Kénten. Inggih. Mresidayang, Ibu, Bapak? Inggih, nika kewajiban nak lingsir Ngrastitiang i sentana sareng sami dengan cara mendoakan, mendoakan leluhur, mendoakan pianak cucu, karena pianak cucu niki juga wujud dari leluhur yang lahir ke dunia. Kénten. Inggih? Nah, yang kedua kewajiban orang tua adalah mendidik dan merawat anak cucu supaya menjadi anak yang suputra. Kénten. Sebenarnya napi? Bénjang pungkur ané kal ngedek nang raga uli di neraka sira, wantah i cucu. Yén iraga mangkin ten mendidik cucu dados nak luung, dados manusa sané mawiguna, iraga mani ten ada né nulung di perjalanan. Sampunang kantos cucun iraga niki dados cucun pembantu. Empu kan pembantu kan. Tungkul ibu bajikné sibuk. Mangkin nak lingsir niki, mangkin naler akéh nggih dados cucun gadget niki. Nggih, sok selin-selin pun ngisi gadget niki nak nggih. Sampunang terlalu ulurang ban gadget nggih. Jadi kita ajak masatua, nutur, ajak bikin permainan napi kénten nggih. Kan niki panglingsir sami sampun akéh uning yén cara pidan napi nak nik-nik peplaliané. Nggih, kayak dokar-dokaran, napi kayak napi misalnya permainan-permainan pasti akéh wénten. Nggih, ajak jalan-jalan sambil masatua sehingga cucu niku dekat dengan kita. Yén ampun dekat dengan kita, di saat kita sakit, merekalah yang akan paling simalu ngerawat kita. Kénten? Nggih, kekayunan tuh. Inggih, asapunika dumun, yén titiang pesakéh nyanan gelising ical nyén. Nggih, yang penting satu, mengucapkan nama Tuhan, nggih, mangkin tidur, bangun tidur, nggih. Yang kedua nika, usahakan latih pranayama pernafasan, mengendalikan kemarahan. Nggih, sampun. Yang ketiga, kewajiban sebagai orang tua mendoakan leluhur dan mendoakan leluhur yang lahir. Yang ketiga, ternyata mendidik dan merawat cucu. Inggih, sampun? Inggih, menika manten sampun akéh nika. Nanti lali yén bénjang pungkur wénten pertemuan malih ngiring sareng limbagan sané tiosan. Wénten pitakén dumun? Nika kemanten atur titiang, kirang langkung titiang lungsur geng pangampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.